Munyemerere dusome mu Mariko. Tumabwiza bwa Mariko 11:24. Haravuga ngo nico gitumye mbabwira nti ivyo musaba byose mubishizeho umutima mwizere yuko mubihawe kandi muzobibona. Amen. Mubihawe kandi muzobibona. Imana ibampezagirira uwumva yumve utumva nta kundi na apeti zirarutana ku meza y'abantu bagera urya cyane undi bikamunana undi bagacura abandi benuko. Kandi Salomo yaranditse ngo umunyabute umunebwe ngo azakora ku mbehe irimo ibiryo ngo akananirwa gushitsa ku munwa kandi amaboko yakozeyo. Rero uri ngaha ni umwanya wawe kumva icyo Imana ishaka kuri wewe. Icya kabiri, si igipindi kiza kivugwa biragatsindwa. Imana yacu iracyarema gushika n'uyu munsi, irashahindura amateka gushika none. Urabyizera irashaka kuyahindura none. Tinturi inkora busa ngo tuze gusa yeme, tituhambaye ntidukomeye ariko kandi ntitworoshe ngo hagira Imana. Nukuri kose. Abadamu barahaga barakomeye. Ukuri kose. Ariko kubwa Yesu twaje ngo tubabwire icyo Imana ishaka. Ntiyabura abahinduka bumva icyo Imana ishaka. Ndiwumve njewe. Kandi ntumere nka wa wundi bavuze ubutumwa baravuga umugore umwe ukiri mutoya. Ngasohoka aramusumvuga ubutumwa ati wa pastor. Ati mabukwe nadakira ingene wamusekuye mwisekuru ubutumwa nadakira zopfe. Pastor ngo agere hari yahura nujya nyirabukwe ati pastor we kugire gute igikazana canje kiraha nimba kitumvishe bakireke kizopfe. Wa mpastor ta none nabwiye nde kumukazana suka kuri nyirabukwe none ukunabwiye nde. Rero mwizina rya Yesu Imana ivugana nawe ntivugana n'uwundi. Uvyumve gutyo biragufasha. Umve tuganire mu kwizera. Ndavuga bike numva mu kwizera bishobora gutuma ubuzima bwawe uno munsi wanone kubizera. Kwizera neza iyo kwageze mu mukristo ni uruganda ruba rwaje mu muntu urukorerwamo ibintu bikomeye bigakorerwa muri we, ariko bigasaba ko agira ni ibintu bitatu. Kwizera gukwiye kujana no kwatura kukajana no kwitega. Iyo wizeye ntibyature wamara ntubyitege biragora. Uzomera nka Zakariya yarizeye ngo amare akanavyatura bisengera ko asaba umwana, ariko ngo bishike kuko ataravyitezagira ikibazo. Kugeza ubwo Imana yavuze ngo nkwiye kugira ikimeme nta kindi ukwiye kuko nkuzaniye inyishu wasengeye none ntiwemera ko zari gushoboka. Ahariza marayika ngo ibyo biragoye. Bigoye gute? Ndishobora vyose. Semeni amen. Rero bisaba kwizera wamara ukavyatura wamara ukavyitega. Bitegerezwa kuza ivyo bintu. Rero kwizera ndavuga kudukura muri kano mu byo turimo none kandi ntitugume no mu byashize tukaja mu bizoza. Kwizera birashaka gufasha umukristo kubaho neza mwokagira Imana. Nico gituma umukristo umukene ari munsi y'abandi azagira amahoro akayarusha abakomeye biriya hejuru, kubera ko yizeye ibiri imbere bikamuhesha amahoro, ariko ababifite uno munsi bakananirwa kumenya ibiri imbere. Nico gituma barara badasinziriye kuko ejo bazi ngo barapfa ngo turagowe. Ariko umukristo akwiye kwizera yamara akamenya ko yahaye aje ari heza bikamuha gutuza no kugira amahoro. Yamara agatangira kwatura ibikomeye bigatangaza abatizeye bakamenya ko iyo twizeye ishobora gukora ibitaye biboneka tukabibwira abantu nk'ibihari kandi bitaraza. Bwana sifiwe sana. Nico bidusaba. Munyumve rero icyo nshaka kuvuga. Ikindi kigoye abantu niki munyumve. Nimba ivyo wizeye cyangwa ivyo witeze bitaraza muri wewe bitakurimwo bitari muri wewe kubwiye ngo ntibiraba hafi ko nawe ubibamwo. Ariko nimba ivyo wizeye biri muri wewe ndakubwiye ngo vyitege ibikurimwo nawe uzobibamo, ariko ibitarakubamo nawe ntiwobijamo. Ivyo tuzobamwo bibanza kuba muri twe. Iki gicapo cy'urushengero rwabaye ukurumeze, ariko mwarabanje kurugira muri mwe. Ico gicapo kirimo none rwabasohotsemwo
none ubu ni mwebwe mu rurimo. Nyemera dukomere Imana yacu amashyi. Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo Abisirayeli kuva muri Egiputa hari abajanye, Imana yabwiye ijambo ryiza we kuva 3:7 we irababwira ngo imiruho yanyu n'imibabaro ndayizibasha, manuwe no kubatabara mbajane mu gihugu c'amata n'ubuki. Morali iraza, abagore na barakenyera ibitenge barabyina igisirimba c'amata n'ubuki we lelelele. Urumva imbaga nyamwishi yahagurukanye amata n'ubuki ariyo yuzuye imitima n'inda zabo. Abajanye amata babaye nyine nk'amata barasesetse, ariko abajanye Kanani mu mitima barayitwite batwara inda ya Kanani, barayitwara muri bigihe imyaka 40 bayitegereje barimo. Hanyuma nabigiye gishitse Imana irabanga batwaye Kanani bazoshika muri Kanani, ariko abashatse amata ntaco bamaze kuja mu gihugu c'amasezerano. Ikindi bamaze kugera mu butayiriya mu bugaragwa mu bibazo, ikibazo cyabaye niki Mana we bavuga amajambo aya. Abanebwe bose babwiraga Mose n'ingabo za Farawo ziturutse inyuma batarambuka inyanja, bakavuga ngo ariko mukutuzana nta mva zari muri Egiputa, kubera ko babona imva buri gihe gusa gupfa. Ariko abagabo babiri we, ariko ni ibihume by'abagabo, abagabo babiri ibo bari baratwaye Kanani muri bo, abandi bose bakabona imva ariko bakabona Kanani. Imana irabanga babonye imva bazoshirira mu mva, ababonye Kanani bazinjira Kanani. Niko byagenze, ibihumbi byose byatwaye amata n'imva bahereye mu mva tibashitse mu gihugu, ariko abatwaye igihugu muri bo igihe cyarashitse Imana irabanga badi kibagizemo iminsi, reka kibasohokemo namwe mucinjiremo. Igihe gishitse nabo binjira mu gihugu c'amasezerano bitewe niki bavyizeye. Icya kabiri baravyatura kandi byari biri muri bo. Mbabwire mwaba Kristo mwe, nimba n'uyu munsi ijuru ritari muri wewe, ijuru nimba ritakurimo ntaryo uzojamo. Ubanza gutwara inda y'ijuru ukarigendana igihe kirekire, hagari igihe rikazogusohokamo nawe ukaryisangamo, ariko nimba ntari kuba ngo ntaryo uzojamo, ariko ibikurimo nivyo nawe uzobamo. Semeni amen. Umve nkubwire, nivyo witeze nimba bitakurimo, nimba nibisanzwe hari umuntu uzugendana inzu muri we. Nimba ufite inzu muri wowe uzugendana wizere wasenge ico gicapo uragifite muri wowe, icyo nkubwiriye ahangaha ni kimwe, uzoyibamwo kuko ikugizemo iminsi nawe uyitwaye. Ariko nimba ntayiraza nta gicapo c'inzu kiri muri wewe, uracapanga ndugu yangu we. Pole sana no gupanga. Ariko nimba byaramaze kukuzamo, nawe utegerezwa kugira gute? Utegerezwa kuzabibamo. Mbabwire ko ikintu kintangaza kwizera kurimo no kwatura, kurimo kuvuga. Reba abana b'Isirayeli bageze iriya mu butayu, none Mose aravuga atoke muje gutata igihugu. 12 baserukire buri muryango baragenda umwe ngo bashike mu gihugu cya Kanani, baragitata barakireba, barabango vrema ibiryo byo birahari. Bose baragaruka umwe wese atekeye ico yizeye nico yabonye. Baraza ngo bamare gushika, Mose arababwira koranye iteraniro ry'abayuda bose aravuga ati ngahe nimubwira abantu amakuru, igihugu mwabonye rero gira kwitegurire kuja mu gihugu. Usabanebwe nibo baza bavuga mbere, umunebwe ashira urutoke hejuru ati ndavuga, ngamara aratambuka ngo aje kuvuga, arabanga igihugu kirimwe amaseri n'imbuto ziruzuye kandi ni cyiza vure ni cyamata n'ubukinyi, ariko ibihangange twabonyemwo titwopima. Ngarangiza aricara, umunebwe wa kabiri arakurikira ngo ashigara batoya, ico nje sico kibazo nabonye, inkike zigose ico gihugu z'amabuye tudafite ibirwani ntituzoruha. Ngamara aricara, haguruka umunebwe wa gatatu ati nje sico kibazo na abamoni nabonye, si ibintu abamoni tawo bitega. Asubirayo uwakanara uko gahaye avuga, abagore b'abayuda bagira umugenzo wo kurirangira ni nk'abakongomani. Abagore bose baraturikisha bararira, barizwa nayo majambo, kuko uwakurikiye baravuga toya gushiraho twashize
ibintu birayangaye ntaho tukiroye birarangiye nimurebe uburyo twosubira inyuma gusa ngo avuge gutya abantu bose baraturika bararira abagore bazi kurira tenoro bararira soprano bararira ngo bageze hasa undi abandi banebwe barabandanya ariko Imana ishimwe ijambo rya nyuma ni data zarivuga yemewe ya oya baforiga ijambo rya nyuma ni Imana izirivuga baravuga bose ngo bageze hagati uwundi nawe ajaho aravuga toya byarangiye mvuge gute yemewe abamoni abanaki abo ku kiyaya cyo kuri Yorodani abo mu misozi ati dupima twebwe arabwe atumve mbabwire twebwe twariha inzige twaramahanzi imbere yabo neza ingene twari tumeze twibonaga nk'amahanzi kandi nkamara aravuga ngo nabo niko batubonaga ariko none igitangaza kiragwira nimba wabaye hanzi wagize ngo nabandi niko bakubona ngo twibona nk'amahanzi kandi nabo niko batubona iyo uje gutinya umwanzi neza uzugira ngo azi faiblesse yawe ariko iyo umenya amakuru ukamenya ingene gutinya igituma kugendaho nuko gutinya nutara ya umve uwavuga gutyo ngavuga gutyo none abagabo bararira abagabo bari bikomeje bazabarira ngo azatembaja ngo aja mu nda y'abagabo none yanga kuva mu nda aja hanze ngo atembere hanze bose baratu uzikurira baze abagabo igihumbi baze barira igitangaza cyari cyabaye abagabo barira mu mabaze bavanga najya amatenoro no umuzika w'uruvange w'amarira gusa ati ibararira ngo abantu bose kugeza ubwo Mose yarushe nawe ngo arubama hasi n'Aroni bararyama hasi baravuga igitangaza kirabaye none se turabigenza gute urumva nivyo ibo bibonye nk'iki kamahanzi Karabu arahaguruka ashira urutoke hejuru ati nimureke nanje vuge yewe we arahaguruka ngo ahaguruke ngashire hejuru tireka ndibaza ko none bare ko bamufata ti wowe reka numvuga abanyagihugu barapfa kurabona aho bageze none uracyavuze iki otoya ndavuga mureke nanje mvuge nayo nagiye gutata aravuze arabwiye atumve mbabwire ni muhumure mureke icyo gihugu ko bavuze ni cyiza vrema ati kandi abo banzi tuzobarwanya ntibazodutsinda ngo avuge gutyo baramucecekesha araruha araceceka ariko ikoraniro ko rirumva ngo arangize Yeshuwa ati nanje sinoreka Yeshuwa we mwene nuni ashize hejuru urutoki ngo ashire hejuru abandi ati ye baba wabandu bahahamutse Yeshureka ati sindeka ndavuga Yeshuwa ngaje kuvuga avuga nawe amajambo make ariko meza icyambere yaravuze ngo nimba yamana ikitwishimira mwabagabo mwe nimba yamana ikitwishimira mwabagore mwe nimba ikitunezerererwa iry'Amana igihugu izakiduha icyakabiri ababanga bose bibavuze babeshe njewe nabonye abo bantu mbona bose barasa n'ubugari mbona bameze nk'imitsima tuzobamanyura gusa niko nabonye bameze icyagatatu arabango nizo zitiro bavuze muzabisome mu kubara 14 kubanda 13 kubandanye na 14 aravuga ati nizo zitiro bavuze jewe nabonye badafite ikibakingira ntacyo kiriho ayayaya Bwana sifiwe sana ngo barangize kuvuga gutyo Imana iri mu ijuru irandika ayo majambo Imana yandika amajambo Yeshuwa na y'ababanebwe bose bavuze ngo irangize Imana iravuga toke abibonye nk'amahanzi bazohonyorwa nk'amahanzi nyene bategereza gupfa kuko babaye amahanzi sinoraga amahanzi igihugu amahanzi yo twara igihugu ngarangize aravuga atariko ngamara avuga ikintu Yeshuwa na Kalebu bijya bavuze ng'abanzi ariko Yeshuwa kwizera ni kwiza mwabagabo mwe kwizera ni reka tuyiha amashi data rakabaho Bagukana Yesu kumanywa na nijoro umwanya wo gusenga umva umugisha wawe Bagukana data we kumanywa na nijoro umwanya wo gusenga umva umugisha wawe Yeshuwa na Kalebu reba bene uko gusuzugura abanaki nabo bandi bose ibyo bihanganye kugeza ubwo babona bangana n'ubugari bisigura ngo abonye ko ingwano yabitabaho
mu ngwano zose mu ntambara ziri munsi y'ijuru, intambara yoroshe gusumba izindi iyo ubugari niyo ya mbere. Ubugari uburwanya wakuye ishati n'ibirato ntibuzogukomeretsa. Uburyo ugaramye cyangwa wicaye impamvu ni sawa sawa. Nta uzosanga ubugari bwateranye imigeri n'uwawe burya, kandi umanya uturutse hejuru sawa, uturuke munsi burakwemerera ntibuharira. Yarashatse kuvuga iki? Arabanga ingwano y'Abanaki n'Abamoni imeze nk'ubugari, aho tuzoca hose tuzogira gute? Tuzinjira hose, tuzinjira, nta namwe tutazoca. Bisigura ngo nta ntambara ihari. Mbwirira ukwegere ngo nta ntambara ufite, n'ubugari buhe bukwihirika imbere. Tekereza uko nyine babivuze nuko babikoze niko byagenze. Igihugu bacinjiye uko bashaka, bagituyemo bagabura amatongo neza, nta mpari z'Abamoni n'abande barinjiye. Ikibazo ufite n'ibyo wizera, n'ibyo watura n'akanwa, n'ibyo witeze. Ariko niba wizeye iyo Mana, ndakwizeye ndakwiringiye, nta wundi no kubangikanyana, niwe ungwanirira mwami, ndetse mbeshwa amahoro nawe, uri umwungeri ujunda. Ayi Yesu we, mvuge gute ko birakina? Yeme ndumva natobwe. Ngo arangize igihugu baracinjira neza uko bashaka, bakibamwo nkuko bari bacizeye, nta cyabagoye na kimwe. Kubera iki? Kubera ko babyizeye, barabyatura, bari babyiteze. Abajanya igihugu baracinjiye, abajanya amata n'imva bazihereyemo. Niko byagenze. Nimba ufite ijuru, nimba rikuri mu ndugu yangu uzoribamo, ariko ribaye ritarimo ni ikibazo. Ibyo utwaye nibyo. Yesu avuga ijambo ryiza nkunda. Yesu abwira abantu ngo nimusenga mwizere yuko mwabihawe, kandi nimumara kubihabwa muzogira gute? Muzobibona. Ikibazo ufite ni iki? Wowe uri mu gushaka ngo ibyo wahawe ngo ubibone uwo munsi ubihawe. Mu buryo bw'insiguro za kimwuka na Yesu na Bibiliya, ubanza guhabwa nyuma ukazobona kubona. Umve, bijya wasengeye warabihawe, ariko igisigaye ni ukubibona. Ikibazo uri mu gusengera ibyo wahawe aho kubyitega gusa. Semeni amen. Niko yavuze. Tubanza umve kugira ubyumve neza. Naratangaye. Bibiliya yavuze ngo nicyo gituma ibiboneka byavuye mu bitaboneka. Umve, ntabwo tuzoba byo cyangwa ntabwo tuzobamwo tutabanje kubihabwa mu yindi si y'impwemu. Ibyo tugenderamo n'ibyo tugenda tubona, Imana ibitegurira mu isi y'impwemu, yamara ikabona kubitwereka muri aya maso mu isi ifatika. Ariko umva ikibazo, abanebwe n'ab'impwemu batandukaniyeho, abadasenga n'abadakijijwe. Umva, abatizera ibabaza bemera ikintu ari uko aya maso hayakibona. Ariko Bibiliya ntidusaba kumera gutyo, tuba tubaye nk'abapagani. Bibiliya isaba ngo twebwe dutangire dushinga intahe, dutangire dutanga ubuhamya bw'ibyo twabonye ariko biri mu isi y'umwuka, kuko twe turabibona. Niyo tubyatura bagira ngo twasaze, ariko ntituba twasaze, ahubwo tuba twabasize we. Ko muri iyo Mana amashibaho. Niko bimeze. Ubanza kubi mu isi y'umwuka. Nicyo gituma navuze ngo muri harimo uruganda bikoregwamo, bitegurirwamo, byamara bigasaba ngo wewe umenye urwo ruganda ibyamaze gukorwa n'ibihe bikorwa. Numara kubibona ko biriyo, utangira ubyature. Numara kubyatura, byitege ko bigiye kuza. Aburahamu Imana yamubwira ngo kuva uyu munsi ubaye sekuruza w'amahanga. Kuva umunsi Imana imubwira gutyo, Sara abaye nyirakuruza w'amahanga. Imana imaze kuvuga uko, reba Aburahamu yemera izina rirahinduka. Uwo munsi rihinduka ngo kandi batangira kwitana na Sara.
Aburahamu yabyuka agahamagara cya kinyokuru ciwe akacavuga ngo nyirakuruza w'amahanga uri he? Sara ngo karame sekuruza w'amahanga. Ni gute waba sekuru utarabase? Nuko mu buryo bw'umwuka kera we byari byarangiye, urujaro mu mwuka rwabonetse kubera ko urwitega ngo uruvuge no mu isi igaragara. Uwo munsi izina ahita ararihindura, ibintu bibaye ibindi. Kubera iki? Dutegerezwa kumenya ko ivyo tuzoba binyegeje muri twe. Mbabazwa niki? Hari ibintu tuzo twizerera bikomeye ariko byoroshe, ariko bikomeye tukananirwa ibyoroshe. Ubu mwese ahangaha mufite amarandevu y'ejo, sivyo? Hari abantu b'amarandevu y'ejo wayatanze uzi ko buzoca. Uwo kubaza icyo kibazo. Igitangaza muzi ngene ijoro rikomeye, ijoro iyo ribaye naratanga n'amajeneraza ahunga ijoro akaja kwinyegeza mu bitanda. Abakomeye bose barahagarika tuzi bakaja mu bitanda kuryama nuko ijoro ryaje tigyoroshe. Ariko umuntu wese azayifuka agasinzira afite ibyizigiro bimubwira ngo nubwo njyanye nubwo ijoro rihari ryasaze ariko niririnde gusa saa 12. Kuko ijoro ry'ibibazo ryawe utariho amasaha ko imbere yawe hari amasaha rishobora kuba ryahagaze. Reba abantu bakitega ngo birashoboka. Ikindi cyantangaje, urebe ukuntu umuntu wese shaka ngo inano urona shaka ubu muri shaka ndabizi neza shaka ukukera yiteze ko kandi yizeye ko shaka imvi zigiye kuza mu mutwe we, sivyo? Arabyiteze, nawe urabizi ko biteze imvi. Abandi mwiteze ubuhanzi, uruhara. Kuruhara ruzoza rugira ruzi. None ndabaza iki kintu, ese imvi shaka zogira nabazoza bakazimumadikaho bakazimutera cyangwa ziri muri shaka? Uko imvi ziri muri shaka, uko shaka yujuje imvi muri we ziraruzi. Ikindi shaka arashaka kuba yiteze ko mu yindi minsi azobyibuha inda yibika bigera nkajya. Urabibona nawe inda ikazobigeza hajya. Ndababaza, ese iyo nda bazaba bayimumaditseho cyangwa iyo ndizova muri shaka? No kuvuga ko ubunini bunyegeje muri shaka, imvi zose zitekeye muri shaka, ariko hari umunsi uzoshika zisohoke zije habona, kandi ibyo arabyizeye kandi arabyiteze. Genda wicare. Kuko inona abantu ibyo babyitega bakamenya ko bishoboka, kandi kuko ibyo twemera ko biri muri twe. Reka nkubwire, ibyiza byose Imana yakugeneye bigusaba gusa kwizera, wamara ukamenya ko bitekeye muri wewe, ugatangira kubitegura no gutangira kuvyatura ubyiteze. Kubibonaho no kubibamo uzobibamo. Nimba imvi zitekeye muri wewe, n'ibyo ugomba n'ibizokubeshaho ubuzima bwose Imana yabitekeye muri wewe. Semeni amen. Ikibazo abakristo bafite niki? Ni ingorane yo kurambirwa, ngo narasenze ngo none byaranze, ngo ntako ndagize ngo ariko ndabona byaragora. Nyumve nkubwire igituma namenye igituma iby'abakristo biza biteba kuze, igituma bitinda niki. Naratangaye, hanyaruka muzorebe muri vira inganda zose zikora hano, haza hanyaruka pirate bakupyatagura gusa asohoka vuba nyarutse. Ariko ikintu cha originale kiritondegwa. Reka nkubwire ngo amasezerano Imana iziyarema yamarika yategura, yamarika yuzuza. Rero ndiyo cyatagura ibipirate ngo ibidutereremo bishira vuba. Igituma ibyawe byatinze mumbwirire ukwegere ngo na originale nta mani zo guha pirate. Tibishoboka. Muri ico gihe rero nico gihe bitinda, ugasanga rero aya ku Imana yadutegurira ibi amasezerano y'ubu buzima. Munyumva igituma akomeye, idutegurira amasezerano ya none ikayavanga nayigihe kizoza. None bigatuma tinda kurusha y'abapagani. N'ibyo abapagani n'ipirate barapyatagura bonyine ibintu bende byo bikabaherera vuga, sanga yatangiye hejuru none yaraduza, niyo kwimva imva nitangura hejuru igahera yitsiriye. Rero ugasanga rero niko bo bameze, kuko ariko babyiteze. Ariko abizera Imana
ibyacu bitangira gahoro ama original Imana ikagenda ibihingura ibikoma umuntu agakomera abantu batazi igihe yakomeye umuntu akabigihangange batazi igihe yabaye igihangange umuntu agatunga batazi igihe ntibinyarusange kubitera imwe ngo pa hari ibiza gahoro gahoro iragushoreye mbwirira ukwegereye iragushoreye tekereza ikindi natawe njeza nibaza ibindi Imana yadukorera jama original ndakubwira ngo uyu mwaka wa 2011 uhekeye abantu benshi amasezerano n'ibintu byiza sinzi gusa ko bizogushikira muri aya mezi cyangwa ariko aho bizozira byose birakaza bizoba ari byiza semeni amen uti kuberi aho bizozira hose birakaza bizoba ari byiza naratangaye umuntu yahaye abona ibimodoka bene bizare moruke cyangwa ibitwara igitoro ingende biza bigenda muri izi nzira byitonda umuntu yobigaya agashima imoto akavuga ati imoto vraiment niyo nzima kuko irihuta zigiye Butare imoto yo itanga igashikagaruka sikayisiga kandi ikintu nibaza imoto no niciye kuri biriya imodoka bitwara ibitoro ama essence bishoboka no yakizitwe nkavango ariko kino nacyo ngo dore ingene cikwega ariko kijya kimodoka ndibaza ko nacyo kiza kivuga ngo dore ingene unyarutse su utwaye ikufitike kushikari ya bikagukamanuka zima sinje ugufasha kuko reka kijya kiduga zaremoruke reka yitonde ahiri bushikire biratangaza abayibona bo nishaka voitire zishika inshuro 40 ariko ayishikiriga ikare kuri vyifitse ikabisohora nyema yazavuga ngo waratinze ari kuramaze semeni amen niko amasezerano y'abizera meza aratinda tukaruha isiwe tugacoka tukabona hari byanse byagize gute abapagano ukabona ko n'utumoto nitugende akoma nituge none se essence batwara abapagani bose morale bafite ubwiza bafite sitwe tububaha si ishengero nuko ishengero rira twohava si morale boyigira bagize ngo umunyenga bawukura he umunyenga w'imoto nukubera kijya kiduga kizana essence mu gihugu wanyemere tugakomera yo mana mashi mwijuru hari Imana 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 mwijuru haleluya mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana mwijuru yego mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana mwijuru haleluya mwijuru yego mwijuru munyemerere muve hasi ndahejeje nobandanya twoguma nga haleluya mwijuru hari Imana mwijuru haleluya mwijuru hari Imana mwijuru abahungu bake bazi gusirimba mumfashe hano iminota 2 mwijuru gira mpeze mwijuru haleluya mwijuru hari Imana mwijuru yego haleluya mwijuru hari mwijuru haleluya mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana ivuge mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana haleluya mwijuru hari
Ijuru hari Imana, ijuru yo, ijuru hari Imana, ijuru yo, yego, ode amfonigash, oya bafo, ijuru hari Imana, ijuru, tugende we mw'ijuru we. Hallelujah, mw'ijuru we. Oh, hallelujah. Duhagaze mu nyemerere mwokagira Imana. Ndumva ntoba ngisenza ibindi ngo mbivuge ibyo umwuka yambwira. Sinaba nkivuza umwanya wahese, ariko mureke dukore iki kintu. Ndaharura tuvuza akaruru k'intsinzi. Umuntu wese yinjire mu kwizera kwe, yinjire mu mugabane we. Ivyari biri inzitizi imbere ya ubimenagure nka Yeriko, winjire mu gihugu cy'amasezerano yawe. Umaze igihe mugakengerwe n'agasuzuguro kaba nibiki byinshi, ariko mu ijuru hari Imana izihindura amateka n'ibihe. Kubw'iyo Mana twizeye nico tugiye gukora. Nyuma yaho ndasenga nshima, ndizera ko hari abantu twaje turi abatabazi ku bwabo. Twarabisengeye kuza hano. Imana tuyango mugiye nk'abatabazi bagiye gutabara abantu benshi bazobohoka no mu rukerera. Mu rukere Imana yanyeretse nangurazi ico inyereka hano ngo tuje mbona hari inka nyinshi, ngo mare mbona inka nyinshi ziri mu musayo zarasaye, izindi zaguye mu myobo zabuze gikurayo. Mbona umuntu ugamagara ngo nimwiruke muramire ziriya nka muzikureyo. Ngo mare ndagenda mbona ko dukura y'inka nyinshi, tugaterera imwe musozi kagenda mu rwuri, tugaterera indi ngo nje kurangiza tuzikurayo. Ngo nje kubona mpagaze hano mu rusengero, mbona niho mpagaze izo nka zikikuje zazengurutse. Ndavuga ngo Mana nongeye kugushima ubugira kabiri. Ikindi mvuga ni iki, muhumure iri kanisiri Imana yeme yatubweho ibintu bikomeye. Rirakomeye muri iki gihugu, rirakomeye muri iki gihugu. Rizoba umugisha ku Rwanda, riba umugisha n'ahandi. Iyo Imana ihayibatwara harakomeye mw'abantu mwe. Amakirita azoba menshi, by'ukuri nabonaga abantu bacicikana burira nabagira gute ya Mana yanje we wa Mana. Reka urwo rumana rwacu turukomera amashyi mw'abantu mwe. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh yaba oba forigasha, oh yaba nicyo gituma navuze ngo sinobivuga mbeze, sinobona umwanya wo gusenga weze kuko umwanya urangiye. Ndarura gatatu umuntu wese arinjira hatumbereye. Reka ngubwire ibyo waruzi ngo nibigatanya n'inkubugari ravogera. Ibyo waruzi ngo nibihanganye kaza Yeriko nibiki izere Yeriko ntibarinze kuvuga ngo bashaka utuyi. Oya, bavugije akaruru, amahembe, amafirimbi, igisirimba cabongira ngo cico gihe bara inkike zirihamba, kuko iyo zigwa zari nini kuzurira byarabagoraga. Zarinjiye ziranyika, kuko iyo zigwa gutya kuzurira cyarabagora, ariko umuntu yagenda gukagomba kuko zaba bishije. Ndarura gatatu akamo k'intsinzi, uzizere ukagira Imana mu gutabagwa. Ni wewe kwajeho, ni wewe Imana yadutumyeho, ni wewe. Hanyuma Imana igucira inzira, iyo Yeriko ihambwe imbere yawe urengana ukugomba. Hari aho wananiwe gushika, hari aho wananiwe kwinjira, hari inkuta zakugaruye, ariko hari Imana uyu munsi. Reka ndeke kuririmba tugende imparura ku gatatu. Nukuri turavuza ko kamo n'ibivuzwa byose. Hanyuma inkike ziriduke, nimba urwaye umuriro ukwakemo, iyo ndwara isambuke isenyuke, wumva umuriro ukwakamwo, wumva ibintu bihinda muri wewe. Nyuma y'ivyo ndashima gato ngira nsubiza mikoro. Reka mparure rimwe
kabiri gatatu Oria baba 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 Oria baba irashe Oria basi Oria baba Oria baba nyeri Oria basi kaya ponida Ora bashika ya Ora bere Data ndagushimiye Mana ya Isirayeli we ademfoniga ndagushimiye umunsi ibyo wadutumye turabishikanye muri rusengero ahasigaye ubwoko bwawe ugiye kubashira hejuru no kubacira inzira humuriza imitima y'abantu kandi uha abantu kwizera bizere nibamara babibone nibamara babyitege nawe uzokora ibikomeye Mana kubw'abana bawe ndakiriye igitangaza mu bantu ari abarwaye ari abarushara barigowe mu miryango iwabo mu gihugu mu kazi hirya no hino mu Rwanda turahezagiye n'igihugu wahezagiye cy'u Rwanda Mana ubwiza bw'Imana bugaragare ku bantu bose mbega twoguhika Imana yacu we urabereye kandi ukwiye gushimwa n'amahanga ni mu izina rya Yesu ndabisenze